Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar yr ail sul wedi'r Drindod. Fe godaf ac fe af at fy nhad a dweud wrtho, fy nhad, pechais yn erbyn y nef ac yn derbyn di, nid wyf mwyach yn heiddi fy ngalw yn fab i ti. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y diw byw a holl gwmpaini nef, i offrymu iddo trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein hyddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwy'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i'w wrando a derbyn sanctaidd air diw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ym ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i ddiw holl alluog, y tad y mab ar ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred, gadawsom heb ei gwneud y pethau dy lasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud, gan hynny gweddiwn ar ei ddiw drigarhau wrthym. Trigarhaed yr holl alluog ddiw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau, gwaredid ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog ddiw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigarhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, angenau a fy megad dyfoliant. Dyw brysiau'n canorthwyo, arglwydd brysur ein cymorth. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân. Megis yr oedd yn y dechrau, y mae ar hon ac y bydd yn wastad, yn oes, oes, oes. Amen.
gwreng a boneddig, cyfoethog a thlawd anghyd. Myngenau a dreithad o'i thineb, am y fyrdod fy nghalon y fydd am y deall. Gostyn a fy nghlys at ddihareb, Nona me gafat gyddiaf gyda'r delyn. Paham yr ofna fy'n amser a dyfyd, pam am hamgolch yno anywiref y sodlau. Rhai a ymwiriedan tan ei golyd, ac am frostian tan y llu o sogrwydd ei cyfoeth. Tan waredyn i wared neb ei frawd, ac ni all eferodd i iawn drosto hi ddiw. Canis gwerthfawr i'w pryniad ei henau, a hynny a baid beth. Mele bydd o efeb i'w byth, ac na welol y gredigaeth. Canis efe a wel fod y doethion yn y mairw, a ni'n ffinid y derfydd am ffôl ac ynfyd, gadawant ei golyd i eraill. Ei meddwl yw y peryg tai yn drygowydd, a'i trigfaith hyd genhedlaeth a chenhedlaeth, enwant ei tiroedd ar ei henwau ei hunain. Hynny dyn mewn an yr hydef nid yrys, tebyg yw i anifeiliaid a ddifethyr. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan, megis yr oef yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, a noes oes oedd. Amen. Daw'r llydd gyntaf o'r unfed bennod ar 10 o lyfr Deuteronomiwm, o'r adnod gyntaf i'r 15fed. Yr ydych chi garu'r arglwydd eich Duw a chadw ei ofynion, ei deddfau, ei gyfreithiau a'i orchmynion bob amser. A gan nad yw eich plant wedi profi na gweld disgyblaeth yr arglwydd eich Duw, ei bawredd, ei law gadarn a'i fraich estynedig, yr ydych chwi heddiw i'w cofio. Hefyd ei arwyddion a'i weithredoedd a wnaeth ymhlith yr Eifftiaid, i'r brenin Pharo ac i'w holl wlad. A'r hyn a wnaeth i fyddin yr Aifft, ei meirch a'i cherbydau, pan barodd i ddyfroedd y môr coch lifo drostynt wrth iddynt eich ymlid, ac iddo'i difa hyd y dydd hwn. Cofiwch hefyd yr hyn a wnaeth yr eich mwyn yn yr anialwch, nes i'ch ddod i'r lle hwn. A'r hyn a wnaeth i Dathan ac Abiram, meibion Eliab, fab Rwben, pan agorodd y ddeiar ei safn yng nghanol Israel gyfan, a'i llyncu hwy, a'i teuluodd, ei pebyll a'r holl eiddo oedd yn perthyn iddynt. Fe welsoch chwi a'ch llygaid eich hunain, yr holl weithredoedd mawr a wnaeth yr arglwydd. Yr ydych i gadw pob gorchymyn yr wyfyn ei rhoi i chwi heddiw, mwyn i chwi fod yn ddigon cryf i fynd i mewn ac i etifeddu'r wlad yr ydych ar fynd drosodd i'w meddiannu.
A hefyd mwyn estyn eich oes yn y tir y tyngodd yr arglwydd eich tadau, y byddai'n ei rhoi iddynt hwy a'i disgynyddion, gwlad yn llifeirio o laeth a mêl. Yn wir, nid yw'r wlad yr ydych ar ddod iddi i'w meddiannu yn debyg i wlad yr Aifft y daethoch allan ohoni, lle roeddech yn hau eich had ac yn dyfrhau a'ch troed fel gardd lysiau. Ond mae'r wlad yr ydych ar fynd drosodd i'w meddiannu, yn wlad y fynyddoedd a dyffrynoedd, yn y fedŵr o law y nefoedd. Tir y mae'r arglwydd eich Duw yn gofalu amdano yw hwn. A'i lygaid yn wastad arno o ddechrau blwyddyn i'w diwedd. Ac os byddwch yn gwrando o ddifrif ar fy ngorchmynion, yr wyf yn ei rhoi i chwi heddiw, i garu'r arglwydd eich Duw a'i wasanaethu, a choll galon ac a choll enaid. Yna byddaf yn anfon glaw yn ei bryd ar gyfer eich tir yn yr Hydref a'r Gwanwyn, a byddwch yn medu eich hyd, eich gwin newydd a'ch olew. Rhoflaswellt yn eich meisydd ar gyfer eich gwartheg, a chewch bwytach gwala. Daw'r darlleniad o'r bedwaredd pennod ar 10 yn llyfr Luc. Meddai hefyd wrth ei wachoddwr, pan fyddi'n trefnu cinio neu swper, paid y gwachodd dy gyfeillion nath frodyr, nath berthnasau, nath gymdogion cyfoethog, rhag ofyn iddynt hwythau yn ei tro dy wachodd di, ac i ti gael dy wobr felly. Pan fyddi'n trefnu gwledd, gwachodd yn hytrach y clodion, yr anafusion, y cloffion a'r deillion, a gwyn fydd dy fyd am nad oes ganddynt fodd i dalu nôl i ti,
cei di dydalu nôl yn atgyfodiad y cyfiawn. Clywodd un o'i gyd westeion hyn, ac meddai wrtho, gwyn ei fyd hwn a gaeth gyfran yn ywledd yn heyrnas ddiw. Ond meddai ef wrtho, yr oedd dyn yn trefnu gwledd fawr, gwachoddodd lawer o bobl, ac anfonodd ei was ar awr ywledd i ddweud wrth y gwahoddedigion, dewch, y mae popeth yn barod yn awr. Ond dechreuodd pawb ymysgesodi yn unfryd. Meddai'r cyntaf wrtho, rwyf wedi prynu cae, ac mae'n rhaid i mi fynd allan i gael golwg arno. A wneud i fy esgusodi os gwely'n dda? Meddai un arall, rwyf wedi prynu 5 par o ychen, a rwyf ar fy ffordd i roi prawf arnynt. A wneud i fy esgusodi os gweli di'n dda? Ac meddai un arall, rwyf newydd briodi, ac am hynny ni allaf ddod. Aeth y gwas at ei feistr a rhoi gwybod iddo. Yna digiodd meistr y tŷ, ac meddai wrth ei was, dos allan ar unwaith i strydoedd a heolydd y dref, a thyrd ar tlodion, ar anafusion, ar deillion, a'r cloffion i mewn yma. Pan ddywedodd y gwas, meistr, y mae dy orchymyn wedi ei gyflawni, ond mae yma lle o hyd. Meddai ei feistr wrtho, dos allan i'r ffyrdd ac i'r cloddiau, a mynd ganddynt hwy ddod i mewn, fel y llenwyr fy nhŷ, oherwydd fwy'n dweud wrthych, na chaiff dim un o'r dynion hynny oedd wedi ei gwahodd brofi fy ngwledd. A dyma diwedd y llith. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist einig fab ef ein harglwydd ni, hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groeshoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd, disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac yma'n eistedd ar ddy heilawd i'w dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymyn y Sant, meddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Yr arglwydd a fo gyda chwi. A chydaf ysbryd i'r ddau. Gweddiwn. Arglwydd ti ar hawr ddim, Crist ti ar hawr ddim, arglwydd ti ar hawr ddim. Ein tad. Ein tad yr hwnnwyd yn
Arglwydd dangos drigaredd arnom. A chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy wain I dogion ag iawnder. Ac nad y ddewis bobl yn llawen. Arglwydd cadw dy bobl. A bendithiad y etifeddiaeth. Arglwydd cadw'r frenhines. A rwy'r chynghorwydd o'i ddinel. Arglwydd dy rodangnefedd yn ein dyddiau. Ac amddiffyn bydd yn erddol. Dyw glanhaen calonau. Ac adnewydd ysbryd i'n iawn o'n mewn. O llalluog a thragwyddol Dduw, y dawodd rodd di yn unig fod y bobl ffyddlon yn dy wasanaeth i'n gywir ac yn ganmol a dwy. Caniatáu ni allu dy wasanaethu mor ffyddlon yn y bywyd hwn, fel na chollwn yn y diwedd fwynhad dynefol a ddewidion, trwy haeddiant Iesu Grist ein harglwydd. O llalluog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boeni gan I fyddhaeth o'r chmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Goleu ein tywyllwch a tylygwn I ti o arglwydd, ac wrth fawr drigaredd am ddiffyn I rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad deunig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Ac felly trown at Dduw, a chyflwynwn iddo mewn gweddi, anghenion yr eglwys, anghenion y byd, a'n anghenion ein hunain. O arglwydd ein Duw, agor ein llygaid I weld yr hyn sydd yn brydferth, ein meddyliau wybod yr hyn sydd wir, ein cylonau garu'r hyn sydd dda, drwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Yn ystod y cyfnod hwn, gweddiwn dros yr eglwys ar draws y byd, sy'n ymgodymu ar heriau o wasanaethu a gweinidogaethu mewn cyfnod o ymellhau cymdeithasol ac addoli rhithiol, ac wrth iddi fynd i'r afael ar heriau cymdeithasol a theuluol a ddaw o gynlyniad i'r cyfnod clo. O llalluog Dduw, y mae dy ysbryd glân yn cynysgeiddi'r eglwys ac amrywiaeth cyfoethog o ddoniau. Caniatáu ni allu ei defnyddio I ddwyn tystiolaeth I Grist, trwy fywydau wedi hadeiladu ar ffydd a chariad. Gwna ni'n barod I fyw ei efengil, ac yn eiddgar I wneud ei ewyllus, fel y gallwn rhannu gyda'r holl eglwys yn llawenydd y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ac felly gweddiwn dros anghenion ein byd, a thros arweinwyr ac yn hedloedd sy'n wynebu dewisiadau anodd. Boed iddynt weithredu'n ddoeth, a chyflawni ei dyletswyddau a chydwybod glân, gan gofio nad oes ffyniant os nad yw pawb mewn cymdeithas yn wedig y mwyaf bregus yn elwa o'r ffyniant hwnnw, a'r ffyniant yn arwain at les pawb. O Dduw, dewyllus yw cynnal nef a deiar mewn un tangnefedd,
Gad i fwriad dy gariad mawr lywyrchu ar orferedd a'n llid a'n gofidiau. Bendithia bawb sy'n gweithio dros heddwch, gyfiawnder a thegwch yn ein byd. Dyroi bawb sy'n ymddiffyn ein cenedl, yr ewyllus sydd wasanaethu di yn gyntaf oll, a rhod angnefedd ymysg cenhedloedd, tangnefedd i Eglwys, tangnefedd yn ein cartrefi, a tangnefedd yn ein colonnau, trwy Iesu Grist ein harglwydd, tywysog tangnefedd. Amen. Yn ein darlleniad o lyfr Deuteronomium, fe glywson ni am Dduw sydd a'i lygaid yn wastad ar y tir o ddechrau'r blwyddyn i'r i'w diwedd, ac sy'n anfon y glaw yn ei bryd mwyn i ni cael ein gwala. Cofiwn am ein rhan yn cyfrifoldebau ninnau, fel stiwardiaid ffyddlon o'r greadigaeth rhyfeddol hon. Dduw creawdwr graslon, rhoddwr pob peth daionus, ti a greodd undod deiar a nef. Disgyn i ofalu am y ddeiar, i fod yn stiwardiaid teilwng. Bydde di'n llygaid fod yn agored i weld ôl dy ddwylo yn myd natur. Bydde di'n dwylo fod yn agored i gydnabod dy roddion materol o'n cwmpas. Bydde di'n ei ddysgu byw mewn cytgord a ddeddfau. Bendithia'r pridd lle rydym ni'n byw ac yn gweithio ac yn cymdeithasu. Gwna ni'n fwy ymwybodol o'n gofal am dy greadigaeth gyfan, a gwaredwyd trwy ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Heddiw, ar Sul y Tadau, gweddiwn dros fywyd y teulu, gan gofio'n arbennig y teuluoedd sy'n gysylltiedig ag Eglwys Dewi Sant, a thros dadau ym mhobman. Dduw dad holl blant y llawr, diolchwn am bopeth y mae'r gair tad yn ei olygu ni. Cofleidia dadau'r byd ath gariad, ac ymgylchyna hwy a thofal, a chyniatau iddynt dyfu mewn adnabyddiaeth ohonot ti fel tad. Gorfoleddwn yn dy ofal tadol di dros bawb, a diolchwn i ti am ein creu i fod mewn perthynas a'n gilydd, ac yn dyfeithrin gyson drosom. Am dy gariad di derfyn sy'n gweithio ein lles, ac sydd wastad yn ceisio ein tynnu nes atat. Trwy'r hwn a'n dysgodd i thalwn dad, Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ac mewn ened o dywelwch, cyflwynwn i Dduw bawb y gweigwyddom ni sy'n dioddef mewn corff, meddwl neu ysbryd. Pawb sydd angen ymgeledd, pawb sydd angen cwmni, pawb sydd angen gobaith, pawb sydd angen cariad. Arglwydd, gymorth yr rhaid i gymorth, gobaith yr rhai mewn anobaith, a chybydd yr rhai a deflir gan stormydd, harbwr y mordeithwyr i achawr y cleifion. Gofynnwn i ti fod yn bopeth i bawb, gan dy fod yn gwybod angen pob un, derbyn i oll i mewn i'th deyrnas, gan ein gwneud yn blant y goleuni, a rhod y dangnefedd ath gariad i bawb sy'n flenderus, yn ddiymadferth neu'n unig, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ac yn olaf, gweddi gan Lancelot Andrews, wrth i ni gyflwyno ein hunain ein ceraint a'n cydnabod a'r wythnos sydd o'n blaenau i ofal grasol ein tad nefol. Arglwydd, gyflwynwn i ti, ein hyneidiau a'n cyrff, ein meddyliau a'n myfyrdodau, ein gweddiau a'n gobeithion, ein hiechyd a'n gwaith, ein bywyd a'n marw, ein rhieni a'n brodyr a'n chwiorydd, ein cymwynaswyr a'n ffrindiau, ein cymdogion a'n cydwladwyr, a'r holl gwmni Cristionogol heddiw ac am byth, yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
a dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Clywodd un o'i gydwesteion hyn ac meddai wrtho, gwynai fyd pwy bynnag a gaiff gyfran yn y wledd yn heirnas Dduw. Ond meddai Iesu wrtho, oedd dyn yn trefnu gwledd fawr, gwahoddodd lawer o bobl. Y 15fed adnod i'r 15 adnod ar 15 o'r 4 bennod ar 10 o'r Efengil yn ôl Sant Luc. Y ddameg o dan sylw yw dameg y wledd fawr. Ond mae gan y ddameg hon enw answyddogol, sef dameg yr esgusodion. Dyn ni'n ddigon cyfarwydd a chynnwys y ddameg, y stori seml hon a'i hergyd galed anghyffyrddus. Mae mwy nag un ffordd o ddehongli'r ddameg hon, fel mae mwy nag un ffordd o ddehongli pob un o ddamhegion Iesu mewn gwirionedd. Ac efallai dyna oedd bwriad Iesu, yr athro da, wrth iddo adrodd a'i ddamhegion, yn rhoi i'w wrandawyr rhywbeth i gnoi cil arno, ac wrth gnoi'r cil y daw'r neges yn amlwg. Mae modd i'w wrando ar y damhegion a'i derbyn fel straeon byrion a moes wers fach ddefnyddiol yn perthyn iddynt, a dyna fe. Ond mae modd hefyd i wrando arnynt â chlystiau a chalonnau agored a gofyn beth sydd gan y ddameg hon i ddweud wrtha i yn fy sefyllfa bresennol yma heddiw. Beth sydd gan y ddameg hon i ddweud am fy agweddau neu fy meddylfryd tuag at eraill a'r ffordd dwi'n blaenoriaethu yn fy mywyd. Fe allwn ni ddehongli'r ddameg mewn ffordd hollol bersonol, ac mae hynny yn beth buddiol i ni wneud o bryd i'w gilydd. Neu fe allwn ni ofyn beth sydd gan y ddameg hon i ddweud wrth yr Eglwys, i bobl ffydd heddiw, i'r gymuned gristionogol yr wyf yn perthyn iddi. A dehongli'r ddameg a dirnad beth yw ei neges a'i her i'r gymuned eglwysig. A phan wnawn ni hynny, yn sydyn nid yw'r ddameg yn stori fer gryno neu sbellach, ond mae'n droi'n her fawr, sy'n gofyn am ymateb gennym. Yn sydyn na ni yw'r gydwesteiwyr sy'n eistedd wrth y bwrdd gyda'r Iesu, a Iesu yn adrodd ei ddameg am y wledd fawr wrthym ni. A dydy hynny ddim yn brofiad braf iawn bob tro i ddweud y lleiaf. Mae Iesu o hyd yn herio cilni a'i natur ddynol, sy'n gyndyn a'i gariad, sy'n amharod ei byddeiant, ac yn ofalus a'i ffydd.
Yr oedd dyn yn trefnu gwledd fawr. Gwahoddodd lawer o bobl, meddai Iesu wrth ei gyd westeiwyr. Ond ar awr y wledd, fe wyddom yn iawn beth a ddigwyddodd. Dechreuodd pob un yn ei dro ymesgysodi yn unfryd. Ac mae Iesu'n rhoi ni enghreifftiau o'r fath o esgysodion. Un yn ymesgysodi ac yn dweud, rwyf wedi prynu ca, ac mae'n rhaid i mi fynd allan i gael golwg arno, a wneud i fe esgysodi. Un arall yn dweud, rwyf wedi prynu 5 par o ychen, ac rwyf ar fy ffordd i roi prawf arnynt, a wneud i fe esgysodi os gweled i'n dda. Ac un arall drychefn, rwyf newydd priodi, ac am hynny ni allaf ddod. Ac mae'n digon hawdd i ni gosod yr esgusodion hyn yn ein cyd-destun unau. Rwyf wedi prynu tyddyn, neu darn o dir i adeiladu tai arno, a dwi'n awyddus iawn i gael golwg arno. Rwyf wedi prynu Massey Ferguson 5000 newydd, neu Ferrari neu Tesla newydd sbon, a dwi am fynd a fe'n allan am spin. Rwyf newydd priodi, a does dim angen dweud mwy. Hynny yw, roedd gan pob un esgus i wrthod y wahoddiad ar y funed olaf. Roedd gan pob un ei esgus dilys, ac yr oedd pob un yn hynod o gwrtais wrth esgysodi ei hunain. Alleth neb wadu nad oedd ganddynt resymau deilwng, a petai ni yn yr un sefyllfa nhw, sut fydden ni'n ymateb felly? Fe allwn ni ddweud roedd y tri yn anghwrtais, efallai, bod y tri wedi cael ei blaenoriaethau'n anghywir, wedi'r cyfan byddai modd mynd i'r wledd a mynd i weld y cae a rhoi prawf ar yr ychen ar adeg arall, a beth oedd un noson i'r par priod a'i bywyd gyda'i gilydd o'i blaenau. Wrth i ni feddwl am yr esgusodion hyn a dilysrwydd pob un, fe welwn mor dila yw ein esgusodion ninnau ar y degau. Wrth gwrs, a chydamnhafod yn fy moch, yn ystod cyfnod y cloi mawr, does dim angen i ni boeni am esgusodi ein hunain, i'r gwrthwyneb. Dyn ni'n awr yn dyheu ac yn ysu am yr hyn yr oeddem ni'n cymryd mor gyniataol yn y gorffennol, y gallu ddod ynghyd o amgylch y bwrdd a mwynhau y wledd, mwynhau y gwmniaeth, mwynhau y gymdeithas. Ac fe allwn ni ddehongli dameg y wledd fawr, trwy edrych ar yr esgusodion a'r foes wers a ddaw o hynny. Ond y gwir yw, dydw i ddim yn credu mai dameg am esgusodion yw hon. Wedi'r cyfan, fe wyddom o brofiad, mae'n amhosibl i gyflawni popeth, mae'n amhosibl i ni fynd i bopeth a derbyn pob gwahoddiad, ac ar y degau mae'r resymau dilys yn codi pan mae'n rhaid esgusodi ein hunain. Nid bwriad Iesu wrth adrodd y ddameg hon, oedd gwneud i bobl deimlo'n euog am anfon ymddeheiriadau. Mae rhywbeth llawer pwysicach yn y ddameg hon i ni ystyried. Ac i ddod o hyd i ergyd y ddameg hon, mae'n rhaid i ni ystyried ei chyd-destun. Ac os ewch chi ddechrau'r 4 bennod ar 10 o Efengyl Luc, fe welwch chi'r cyd-destun sy'n lliwio'r ddameg. Roedd Iesu wedi derbyn gwahoddiad i bryd o fwyd ar y saboth yn un o arweinwyr y Phariseiaid. Felly roedd ei gyd westeion, yn athrawon y gyfraith ac yn Phariseiaid, cwmni dethol iawn, pobl ar un feddylfryd, pobl o'r un cefndir, pobl o'r un brethyn, a'i obsesiwn a ffurdeb y ffydd a'r genedl. Mor gyfyng oedd y cwmniaeth mewn gwirionedd. Roedd dim lle i'r halogedig o amgylch y bwrdd hwn, ac fe welodd Iesu dyn ar dropsi arno, ac yn saboth, fe a chaodd Iesu'r dyn a'i anfon ymaith. Byddai hwn wrth gwrs wedi cael ei ystyried yn waith, a Iesu wedi torri'r gyfraith, a dwi'n syrhad ar y cwmni dethol trwy hylogi'r saboth, ac yr oedd ei llygaid arno. Ac fe ddechreuodd Iesu sôn am bwy sy'n cael gwahoddiad i eistedd o amgylch y bwrdd i fwynhau y wledd, a dechreuodd herio'r Phariseiaid am cadw cwmni ei gilydd, a cadw pobl arall hyd braich oddi wrthynt. Pan trefnwch wledd, meddai Iesu, gwahoddwch y tlodion, yr anafusion, y cloffion a'r deillion, yr holl rai hynny, cofiwch,
Yr oedd y Phariseiaid yn ceisio esgoi yn ei bywydau beunyddiol. Ac wrth i ni feddwl am ddameg o wledd fawr yn ei chyd-destun ehangach yn y bennod hon, fe welwn ni mai nid dameg am esgusodion yw hi gwbl, ond dameg sy'n ein herio ni feddwl am bwy gaiff o hoddiad i'r wledd. Roedd y gwahoddedigion parchus oll bob yr un wedi rhoi ei esgusodion oherwydd nad oeddent mewn gwirionedd am fynd i'r wledd. Roedd dim angen y wledd arnyn nhw, roedd eu bywydau yn ôl eu tîm nhw yn gyflawn, y cae, y 5 ar ychen, y bywyd priodasol, beth oedd y wledd iddyn nhw? Roedd yn wyn eu byd arnynt, ac felly beth mae trefnydd y wledd yn ei wneud, ond anfon ei was i'r heolydd a'r strydoedd cefn y dref, a galw'r clodion, yr anefusion, a'r deillion a'r clodion, ac yna drachefn mae'n anfon ei was i'r ffyrdd a'r cloddiau i ddwyn pawb i mewn, fel y llenwyr fy nhŷ. Yn sydyn, fe welwn y wledd ar hyn sydd yn ei gwneud yn wledd fawr. Nid oherwydd bod y wledd yn llawn o bobl bwysig, mawr ei statws ac o'r un brethyn, ond am fod y ddynoliaeth gyfan, bob cyflwr a gwradd yn cael gwahoddiad a chyfle i eistedd o amgylch yr un bwrdd, i fwynhau yr un danteithion, i fwynhau cwmni cymysg amrywiol ei gilydd. Gwledd i dynnu bawb ynghyd, nid gwledd i'r dethol rhai, ond gwledd teyrnas Dduw. A dderbyniwn ni wahoddiad i'r fath wledd. Amen. A gweddiwn am fendith Duw. Tangnefedd Duw sydd i'w llaw pob deall, a gadwaich colonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist ein harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.